Dhi' binè' nèka sanèka, kodhu kèyaghâ sampèyan. Sampèyan dâteng alako, ghuru bânnya' laporan dâggi'. Laporan ngono. Anu, Mas, anu, ma laporan. Iyâ, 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 jhâ'. Sampèyan ta' nangghepè, pas neng-neng manono, ghighir. Ini rèng binè', misterius, kan? Hah? Misterius. Hah? Enjâ' ongghuwân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina an'azimi, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Jamali Tamim, ajunan sè molja Kiai Haji Ma'mun Tamim, ajunan sè molja Kiai Haji Fariduddin Tamim, ajunan sè molja Kiai Haji Atiqur Rahman Husni, bân jhughân majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Ihsan Pakamban Lao', hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, bân sadhâjâ kepala-kepala desa yang hadir. Yang terhormat Bapak Haji Ahmad Hairi dan Ibu Latifah, jhughânan Bapak Mustafa dan Ibu Khadijah. Sè molja jhughân petugas Kantor Urusan Agama Kecamatan Larangan sè ampon hadir dan sudah melaksanakan tugas. Kèng ghi' bhuru panjhennengngan ta' ngèr-ngèr, marè pakabina. Èngghi, ghi' bhuru pelaksanaanèpon. Kèng bânnè pas di hadapan umum. Èngghi, apa-napa malè ta' ngètèk. Mantan sè kedua, Nanda Lutfi Wahyudi dan Nanda Novita Sari, yang kita berharap keduanya dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah mawaddah warahmah. Tor mènabi kedhuwân katoronan malar moghâ dhâddhiyâ katoronan sè dzurriyyah thayyibah nafi'ah fid dunya wal akhirah. Sadhâjâ para undangan, hadirin, sebagian hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Mewakili dua keluarga besar, keluarga Bapak Haji Ahmad Hairi dan Bapak Mustafa, bhâdhân kaulâ memanjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ para ajunan sadhâjâ, khususèpon è pagi arè samangkèn kita dihadiahi oleh Allah cuaca yang sangat luar biasa mendukung terhadap kesuksesan acara è pagi arè mangkèn, èngghi ta' panas, èngghi ta' ondhem. Nèka luar biasa sè neggu', kennèng onjhâng polè. Samoghâ'â cuaca arè mangkèn ka'dinto sè sejuk, kondusif, panèka mènangka sèttong indikator awal, tandhâ bahwa perjalanan pernikahan antara Lutfi Wahyudi dan Novita Sari ke depan, perjalanan kehidupan rumah tangga ke depan akan sejuk, adhem ayem, bân malar moghâ ka'dinto dhâddhi harapan sè èarep sareng bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, malar moghâ èparèngaghi dâ' ka nanda berdua. Amin. Sè kapèng duwâ', abdhina atas nama dua keluarga besar, terutama Bapak Haji Ahmad Khairi, ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong atas soddhina para ajunan ngarabuin undangan abdhina sakeluarga, kong-langkong para ghuru, para kèyaè. Abdhina ta' bisa males pa-ponapa, namong adu'aaghiyâ, malar moghâ Allah sè malessa sè langkong samporna. Abdhina ampon rok-ngèrok kagiyatna ajunan. Ghân jhâm saos ampon acem-macem, Pak. Dan ghulâ èonjhâng 6.30 istiwa. Kè Ma'mun Tamim èonjhâng 6.45. Kè Jamali èonjhâng 7.30. Ghi' tokang qira'at ghulâ atanya ghi' buru èonjhâng 7.30. Ghulâ sè apidatoa 6.30. Dhâddhi sè akorè'a 7.30, èngghi, ya. Sè asholawat 6.30, bâdâ sè èonjhâng 7.30, ghulâ sè apidatoa ngadhu'ân polè 6.30. Sala bânnè uwib istiwa. Ya, mungkin dân ghulâ husnudzon, karena mungkin ka'dinto sè negghu' arèna kèyaè laèn, ejjhâmma la kèyaè laèn. Dhâddhi mon Kè Musleh rè mon èonjhâng dhâggi' ejjhâmma ta' bânnè 6.30, ta' entar rèya. Dhâddhi 6.30. Ghulâ buru nemmo mangkèn molaè dhâddhi penceramah, ghi mangkèn nèka. Pas ghulâ mangkèn pènter Ji Khairi, pas ghulâ sè soro sambutan. Dhâddhi ghulâ atas nama Ji Khairi nyo'ona sapora atas ejjhâm sè cèr-kalacèr panèka. Bân nyo'on sapora atas katerlambatan. Èstona mènabi mantan sè kaduwâ ampon siap molaè ghellâ'. Karena ka'dinto sè binè' dâri Jambi, dâri Provinsi Jambi di Sumatera. Dhâddhi ka'dinto sè binè' akabin ka sè lakè'. Ka'dinto malar moghâ terkhidmata, malar moghâ perkawinan ka'dinto dhâddhi pernikahan pertama dan terakhir. Èngghi, amin. Èngghi, pernikahan pertama dan terakhir. Malar moghâ ca'èpon Man Ma'mun ghi' buru ter ta' dhâddhiyâ seniman, ta' seniman ka'dimman. Èngghi. Bânnè can ghulâ Kè Ma'mun, nyatanya èngghi Kè Ma'mun. Seniman, asenni iman ka'dimman. Dhâddhi malar moghâ. Bânnè can ghulâ. Tanya kan ka orèng ghi' bâdâ. Dhâddhi ghulâ ghun melanjutkan ponapa sè èdhâbuwâghi beliau. Dhâddhi malar moghâ Lutfi Wahyudi ter ta' dhâddhiyâ seniman, sè asenni iman ka'dimman. Malar moghâ ter tettep asenni neng Novitasari. Ter dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Bânnè can ghulâ la, bânnè can ghulâ. Tapi ini kan harapan kita bersama. Amin. Amin. Iyâ, jhâ' rèng ghulâ èberri' bahan. Dhâddhi, padâ, Pak, bhunten ghulâ. Ndak, nèka nyaman èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Langsung padâ, Pak. Manakala ajunan mangghi'in hal-hal sè korang sondhuk dâ' ka pangghâlina ajunan, suguhan, penyambutan, tempat, bân lain-lain, ka'dinto kami sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menyambut ajunan kalabân penyambutan sè samporna, tapi ternyata ka'dinto ampon migdar dâri ajunanèpon Allah. Bân kita paham, pajhât bâdâ dhâbuna rèng seppo, mon terro èrasana orèng dhuli nangghâ' perkawinan. Dhuli nangghâ' mantan. Pakabin ana'na mon terro èrasana orèng. Dhâddhi orèng nangghâ' mantan ka'dinto pajhât dâ' bhendher orèng. Sakonè' onjhângan orèng pagghun menyimpulkan cerrè'. Wè, parajâ luar biasa, pas ngoca' sombong. Dheng-seddheng jhâjhân ta' cocok. Nèka ghi' eksternalnya, laèn internalnya. Internal dalam keluarga ghi' geridu panèka. Nèka mon pas atoro' arembhâk para rabu pas ètoro' kabbhi musibah. Mangkana pas bâdâ dalil, "Syawirhunna wa khalifhunna." Ajhâk rembhâk rèng binè' jârèya kèng jhâ' toro' kabbhi. Ajhâk rembhâk rèng binè' jhâ' toro' kabbhi. Bâdâ sè ngangghuy jama', "Syawiruhunna wa khalifuhunna." Arembhâghâ bâ'na ka rèng binè' bâ jârèya, tapè wa khalifuhunna, abhidhâ'âna bâ'na jhâ' toro' kabbhi. Sabâb panèka mon rembhâk èsabâ' ka rèng binè', budhu. Perkawinan korang sataon pon sibuk bân sè mellèya seragam. Èngghi kan? Bhender kan? Sè mellèya seragam. Bâddhâna berkat jhâ' kantha apa, ètolèsana apa. Dhin kèyaè bâ' apa'an sè bâgiyâ? Berkat apa èpalaèn apa enjâ'? Kan sanèka kan? Ya, ya, ya pola rowa, ra. Yâ, mon pas ètoro' kabbhi, rajâ nèka biaya, ma. Kèng jhâ' ètoro' angghi tadâ' masalah, na. Kèng ghun mon ètoro' kabbhi, rajâ panèka. Dhâddhi, bhidhâ, ajhâk rembhâk, bhidhâi. Yâ, sanèka. Dhâddhi, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Kami sudah berusaha maksimal mungkin. Ah, bhâk-rembhâk ghâllu, Lutfi. Mulai ta' dhâddhi seniman. Ghulâ bâdâ sè patoro'a ka Lè' Lutfi. Lutfi. Empèyan mangkèn panèka merampas Novitasari dâri eppa'en. Merampas Novitasari dâri embu'en. Ghulâ bân ta' merampas, pajhât kan lè kala' la. Napa polè jhâ' èpakabinè ngantor, kan. Bânnè akabinè Jambi, kan cè' arampessa nèka wong ghulâ. Iki ghulâ matora rampas. Jhâ' sakèng malaèkat, malaèkat maot. Kan istilahna Sohibul Ibad yantahibu nuhbatan, arampok la kan. Arampok nèka. Dhikal pasabbhâr ongghuwân la kan. Dâri dhughâna Ji Heri nèka. Ta' bâbâ ka Ji Heri nèka. Terro akoto'a kènè' dhâggi'. Anu, mara rabu. Sè cè', segari sè ghi. Mulai padâ mannir nèka. Ya, masa apa iki TV ennem mannir kan. Oh, anu. Pon jhâ' ron-nèron ya. Akemmè ka Novitasari. Dhâddhi empèyan nèka arampas Novitasari dâri bapa'an, arampas Novitasari dâri embu'en, arampas Novitasari dâri tarètanna. Dhimèn bâdâ ulama besar, bânnè dhimèn ghi' buruwân sè sèdhâ nèka. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, "Ya waladi, ya waladi, Hè, tang ana'," dhâbuèpon beliau ka'dinto. "Aro binèn bâ'en ro, aro sè dhâri ro, aro binèn bâ'en ro, aro sè rowa." Dhâddhi, èdhâbu ya. Dhâri tilkal mar'ah, arèng binè' rowa, qad tarakatil aba, la adina eppa'an. Wal umma, la adina embu'en. Wal akha, la adina tarètan lakè'en. Wal ukhta, la adina tarètan binè'en. Li ajlika, kèng karna bâ'en. Dhâddhi rowa la adina eppa'an, adina embu'en, kèng karna bâ'en. Dhâddhi rowa la memperjuangkan kabbhi, sampè' dhâlâ adina eppa'an, adina embu'en, ghun karna bâ'en. Polana bâ'en jârèya. Èko dhâbuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Sampè' akabin ka larangan rèng Jambi, ghun ghârâ-ghârâ bâ'en jârèya. Maka konsekuensi logisnya, konsekuensi logisnya, dhâbunèpon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Fakun laha aban, wa umman, wa akhan, wa ukhtan." Maka resikona roponan la adina eppa'an ghârâ-ghârâ bâ'en, adina embu'en ghârâ-ghârâ bâ'en, adina tarètan ghârâ-ghârâ bâ'en, maka bâ'en satèya kodhu andi' komitmen sè cè' kowadhâ, bâ'en satèya kodhu dhâddhi eppa'an. Kodhu dhâddhi embu'en. Kodhu dhâddhi tarètan lakè'en. Kodhu dhâddhi tarètan binè'en bâ'en. Dhâddhi tugas eppa', tugas embu', tugas tarètan. Bâdâ mangkèn nèka ampon bâdâ nèng Lutfi Wahyudi. Angoca', brrr, ternyata. Bâjâ nyorot marè pakabin, gitu. Dhâddhi dhâbuna ghuru abdhina, Ki Zuhri Zaini, bârâmpan acaramah è Bondowoso, abdhina ngaterraghi ponakan akabin. Ponakan ka'dinto lakè' akabin. Pas adhâbu Ki Zuhri ka'dinto, "Anapa ghânjhârânna orèng akabin nèka ma' cè' rajâna bhâjângnga sampè' 70 èbhânḍhing orèng jomblo?" Anapa? Tugas sè ra-burro'. Ghânèka tugas. Soro dhâddhi eppa'an, soro dhâddhi embu'en, soro dhâddhi tarètan lakè'en, soro dhâddhi tarètan binè'en. Anapa? Polana Novitasari èrampas bân panèka. Dhâddhi konsekuensinya begitu. Dhâddhi eppa'an, empèyan mangkèn pon sè abhâlânjhâ pon. Ter lancar rejekkèna. Ter èparèngana rejekkè barokah. Yo, mon masalah bânnya' ta' bânnya', anu, step by step. Karena terus terang, Lè', ghi, manossa nèka ampon ètantowaghi rejekkèna bân Allah. Prak, mangkana èkoca' kodhu mobrong. Jâèpon mènabi la tadâ' bâgi'na rejekkè panèka, matè orèng. Dhâddhi jhâ' ghuwi' malolo, kala nèka. Lèbât serra' ghâruwa. Enjâ' ongghuwân. Enten ongghuwân. Bâdâ majlis keluarga Banyuanyar kèng dân ghulâ ta' matora. Tako' fitnah polana syuting, rè biyasa nempo è sabâ' YouTube. Bâ engko' saperrèyan, Pak. Pon, ta' matora ghulâ. Ngghi? Rocè polana tokang syuting. Pon. Ka'dinto andi' ca'-bâca'an, jâèpon. Ca'-bâca'an èparèngè abâna. Parappa'na nyapot dân ghulâ, ri-bârina ka'dinto. Èbâri' abâna. Jâèpon ca'-bâca'an ka'dinto mènabi èbâca, la pas temmo bâdâ rèng ater obâng èko. Ta' gung-tanggung, yâ, Pak, bânnè ghun sajuta, 50. Bhunten, nèng, Pak. 50. Pas adhâbu ka dân ghulâ. Ajunan bânnè 50.000, ghi, 50 juta, ghi. 50.000, wah. Apa? 50 juta, ghi. Pas adhâbu ka'dinto, mènabi ajunan kasokan, ghi, Musleh, saè lèngghi ka coppo'na. Bhunten, torè, èparèngè. Kèng dhâbuna abâ, abâna ka'dinto, bânnè majelis keluarga, jhât pottrana, pottrana Kè Bakir, Kè Bakir Banyuanyar, jhât abâna bânnè. Kèng ghulâ ta' ngabâlâ, sekali lagi, bânnya' pottrana Kè Bakir, lerres arè dhibi'. Pas adhâbu ka pottrana panèka, ka sè acarèta ka ghulâ. Kèng jhâ' angghuy malolo jârèya, Cong, yâ. Jârèya mon èangghuy malolo, ampo trapas ka omor. Anapa? Apa ghulâ èmot nèng sèttong hadis. Orèng ka'dinto ampon ètantowaghi rejekkèna. Bilâ la tadâ' rejekkèna, matè orèngnga. Dhâddhi mon èghuwi' malolo, èghuwi' malolo, èghuwi' malolo, lekkas. Wal qasdal qasda tablughu. Santai-santai, tapi sampai. Nang-tennang, ha? Kanjeng Nabi ka'dinto sè èomommaghi dhâddhiyâ nabi mulai sebelum lahir. Èngghi, bhender. Sampè' para rabu, Allah adhâbu nèng dâlem Al-Qur'an menyatakan itu. Ahlul kitab, nèng tafsir jâèpon ka'dinto ommaddhâ Nabi Daud jâèpon. Ka'dinto kennal ka Nabi Muhammad. Ka'dinto para rabu kennal ka Nabi Muhammad, padâ bân kennal ka pottrana dhibi'. Padahal ghi' ta' lahir, ghi' Nabi Daud, abâna Nabi Sulaiman. Jhâu, jhâu. Jhâu, jhâu, jhâu. Kènto andi' raji 100. Ta' sabârâmpa mon ghun Ji Heri. Korang bânnya', korang bânnya', korang. 100. 100, 100, 100. Marè dingngaghi. Arapa jhâ' ta' arapa. Sè pentèng mennèr. Mon lawan jong, neng jong. Aduh, ya Allah, pa-napa nongko. Lah, ka'dinto, sè èomommaghi dhâddhi nabi sebelum lahir. Allah adhâbu, "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Orèng-orèng sè malè èberri' kètab, lembo', sè lembo', lembo', lembo'. Anèka la kennal ka Nabi Muhammad padâ bân kennal ka pottrana. Anapa? Karena memang sudah diumumkan sejak dulu akan ada nabi terakhir nyamana Ahmad otabâ Muhammad. Tapi ternyata Nabi Muhammad sè resmi dhâddhi nabi omor 40. Anapa ma' ta' la èangka' omor 30 bhâi? Jhâ' la seddheng. Makè dhâddhi pangasuh pesantren mon omor 30, seddheng, pon. Saghâmi', seddheng, pon. Anapa ma' ghi' èangghuy omor 40? Ma' pas 40 sè èangka' dhâddhi nabi. Ma' ta' 30. Lah, ghânèka. Allah ingin menjelaskan kepada kita secara tersirat bahwa orèng ka'dinto untuk mencapai kajhâjâ'ân ka'dinto harus step by step. Setahap demi setahap. Mangkana ca'èpon Syekh Baidawi bahwa apa tarbiyah itu, pendidikan itu? Pendidikan itu adalah tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an. Menyampaikan sesuatu kepada kesempurnaannya syai'an fa syai'an, setahap demi setahap. Dhâddhi laonan. Dhâddhi mangkèn sampèyan sè kakan lagghu' ghi' nyarè lagghu' ompama, dina ghâllu. Dhâggi' 2 taon aghi' jhâjâ pas, 3 taon aghi' jhâjâ pas, terros, terros begitu. Laonan, laonan. Toron polè rejekkèna. Biyasa, ongghâ toron. Anapa? Malè ta' sombong. Malè ta' sombong. Fir'aun ghuru ta' tao gheri. Ghuru ngako pangèran, ghuru. Jhâjâ malolo, pas ta' tao gheri. Jhât ghering nè parlo. Abâto' nga' ghulâ mangkèn èbâto'an. Malè ètemmo, wong mattowa tokang pidato. Ghâjâ' ghân bâto' bilâ bâlengngen. Nah, kan bhidhâ, bhidhâ-bhidhâ seni kan, kan. Dhâddhi kodhu bâdâ jhât toron ongghâ. Kan empèyan kan jhât toron ongghâ kan. Karena jhât odi' panèka pajhât kodhu toron ongghâ. Ta' iyâ, Pak Bun? Padâ alim nè. Kèng ghun cap-makacap, pon. Pon. Kodhu dhâddhi embu'. Sènga' lho, kodhu dhâddhi embu'. Dâremma embu' panèka. Embu' panèka ternyata, coba oladhi sampèyan rajin, palèng sabbhâr narèma curhatan ana'. Mon eppa' kan, "Lah, cèca' malolo." Kan sedih. Mon embu' bhunten, "Arapa, arapa?" "Arapa, tandhâ, apa kaulâ anu, anu." Iyâ, iyâ. Tuh, tuh, dhâddhi embu'. Ni'-binè' nèka sanèka. Kodhu yakin, empèyan. Empèyan dâteng alako, ghuru, bânnya' laporan dhâggi'. Laporan, ngono. Anu, Mas, anu, ma' laporan. Iyâ, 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 jhâ'. Empèyan ta' nangghâpi, pas neng-neng malolo. Ghighir. Ini kan binè, misterius, kan? Hah? Misterius. Hah? Enjâ' ongghuwân. Rèng binè nèka mon ta' mènta, abânnè pas langsung mènta. Dhâng-kadhâng ghi' perro, ghi' alèng-lènglèng rowa. Sèttong conto, empèyan entar ka Pamekasan. Numpak sepeda motor empèyan. Binè empèyan lapar. Pas ternyata lèbât nèng warung bakso. Ghuru ngoca', sè binè, "Bânnè, Pak. Ayo, Mas, toron mellè bakso." Enten. Ghuru pas ngoca' sanèka. Keddhâng, keddhâng, nah. Kèng kabânnya'an. Pas ngoca', "Cè' anu, cè' rammèna bakso." Dhuli ambu empèyan kènè' kemawon. Lapar ghuru. Dhu arowa, binè ana' ghellâ'. Cè' rammèna bakso. Arowa empèyan dhâggi' mon ta' nangghâpi molè, ghuru pas lèbât polè. Jhân rammè ta' ghi' matè. Ghuru dâpa' ka romana, pas dâ-mon, dâpa' ka dâpor la temmo aghurèng tellor, aghurèng anu ngakan. Arapa lè? Wah, ta' lè ngartè. Dâ' nèka. Tokar, pon. Dhâddhi empèyan kodhu siap dhâddhi embu'en. Dhâddhi paham empèyan, jhâ' rèng binè' nènga'-nènga'. Bân parlo èkaghâli, Lè'. Kènga'è, ghi. Wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau bertahun-tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Nah, iyâ, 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 Bu, iyâ, Bu, iyâ. Iyâ, arowa, arowa. Iyâ, oh, iyâ, ulang ta' polè. Cè', ta' ngèdhing, ta' ngèdhing. Mon jârèya, jârèya ta' osa ngèdhing, jâ' biasa. Menir. Wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau bertahun-tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Dua ghellâ' bân, Bu. La towa ghi. Iyâ, Lè', iyâ. Dhâddhi binèna empèyan nèko lagghu' pelengngen soro atana', atana' biyasa. Soro ngandung bân taon biyasa. Ghing mon masalah urusan tamburuan, Bu, ta' bisa jâ'. Leddhu. Ngasètè empèyan. Dhâddhi empèyan mon andi' polè, jâ' nyamaè anu, nyamaè Burhan. HP-na rowa nyamaè Burhan. Iyâ kan binèna kan ta' tao bhâsa Madhurâ, jâ', Pak. Jâ' rèng-rèng Jambi. Kèng sè sossa tako' Pak Burhan nelpon. Sè lakè' par-pantar ka jeddhing. Dhâddhi bân sè binè' èangka', èsangghu kanca bisnissa. Abba, san la èangka' pas sowara binè'. Pangoca' ma' bâdâ Burhan binè'. Dhi-budhina ceremmet sè binè', pantar ka dâpor ghulâ ètolèsè garam. Bujâ ètolèsè ghulâ. Panèka aghâbâyâ kopi. Wah, iyâ, pas teppa' ka garam, jâ', sè bâgi. Wah, ghighir. Kurang ajar, bân. Bujâ ghulâ ètolèsè bujâ, bujâ ètolèsè ghulâ. Mangko sè kurang ajar, jâ' engko' jârèya ajar diri bâ'na. Haram, bân andi' bur-lèburan nyamaè Burhan, bân. Can binè'an, èsarè dhâggi' HP-na lakèna. Tako' bâdâ rèng nyama Burhan. Obâ, Pak, obâ. Dulla, bhâi, dulla. Harus menjadi saudara. Saudara ka'dinto tabing dâdâ. Makè la atokar malolo mon nyama tarètan. Èngghi? Tarètan nèka kan kadhâng kan ta' akor kadhâng. Sè tarètanan kan ta' akor. Tapè mon urusan bâdâ masalah, nèng ya adâ' tarètan. Makè la parpan ta' akor. Dhâddhi empèyan kodhu sanèka. Dhâddhi empèyan nèko bâbârâ', Lè', bâbârâ'. Mènta ka Allah. Jadi, berat itu tidak akan pernah terasa mon sampèyan mènta kakowadhân dâ' ka ajunanèpon Allah. Lèbât sholat, lèbât sholawat, lèbât sodaqoh. Tello' sot jâgâ, sholat, sholawat, sodaqoh. Ca' Madhurâna, salat, salawat, salabât. Tegghu'. Enjâ' ongghu, ya. Enjâ'. Salat, salawat, salabât. Tegghu' ghânèka, Lè', empèyan mon terro suksessa. Salat, shalawat, shadaqah. Salat, shalawat, salabat. Salat apa istiqomah berjamaah, shalawat èbâca bâbânnya', karena ghânèka kita akan diberi syafaat bân Kanjeng Nabi, bân kaulâ bân panjhennengngan nèng è dhunnya nèng akhèrat, bân jhughân èparèng-parèngè senneng. Shadaqah pabânnya', karena ghânèka bhâkal malancar ka rejekkèna panjhennengngan. Amalaghi, kabâlâ ka binèna, salat, shalawat, shadaqah. Salat, shalawat, salabat. Pon. Marè, marè, Lè'. Iyâ, ko' molèya. Demikian. Lapar, jhâ' satengnga sepetto' istiwa. Satengnga sepetto' istiwa, orèng ghi' tadâ' inina. Ko' la dâteng, empèyan ghi' buru dâteng, empèyan. Lapar la. Mon MC patot maghi jhâ' lagghuna la karè MC. Jhâ' ngadhân. Ghulâ sè ta' mèkkèr nèka. Iyâ, ko', qiraat è Jonjhângkol bellu' engko' 6.30. Ma' bisa, kan, engko' soro acara makadâ' buru qiraat. Èngghi. Selamat menempuh hidup baru. Doa kami menyertai perjalanan Anda. Jhâ' pennèng perosak. Kan mon anu kan, mon èpennèng kan padâ dâ' ollèna ghi, Bang. Ghun èabâs mon dhuli perosak, dhuli perosak. Perosak napa? Iyâ, masa' ta' ngartè jhâ' la padâ towan. Anu, mumpung mangkèn musim pandemi, pabânnya' empèyan lockdown, lockdown, smackdown. Dhâddhi, lockdown, lockdown, jhâ' kalowaran, lockdown, jhâ' kalowaran, lockdown, kancèng labâna, smackdown, lun-bulun. Ghulâ yakin, insyaallah, insyaallah, sabulân aghi' positif. Ollèna lockdown, lockdown, smackdown, positif, Pak. Yâ, bânnè positif HIV, bânnè positif COVID, bânnè. Yâ, ngandung jârèya, Pak. Dan kami semuanya insyaallah ikhlas mon nyonjhâng polè. Iyâ, ngandung, ah, ngandung. Iyâ, apa ngandung, apa ngandung. Napa ma' ghi' pennengnga? Empon, ta' osa ajhâr mon nga' ghânèka. Ghânèka ilmu ladunni. Padâ bân rèng ngakan ta' kèra patas salèb dâna. È dimma rèng ngakan, è dimma bâdâ rèng ngakan maghi petteng lampon patas salèb ka mata. Wah, adâ' paghun colo'. Ah, jârèya insting jârèya. Bânnya' ongghu, gharizi, tabi'i, insting. Allah sè aberri' tao. Dhâddhi, empèyan ta' osa ajhâr, petteng, teppa' paghun. Iyâ, masa ko' pas bân ta' apatè jhâ' rèng mangkèn acara walimah. Dhâddhi, osa co-koco kadhâng nèka. Mon walimah nèka jhâ' kodhu sabbhâr. Ghulâ nèka anu, napa-napa tokang siara. Empèyan nèka, anu, napa-napa tokang soran. Pemainna, iyâ. Anu, Barcelona bân anu. Tao jhâ' gol bârâmpa kalè. Oke. Demikian yang bisa saya sampaikan, korang bân langkong nyo'on sapora. Bân malar moghâ tempat ka'dinto, acara, tempat, bân laènna dhâddhiyâ tempat bân acara sè barokah. Bân mantan malar moghâ dhâri parèngna barokah, to-potona barokah, barokah è dâlem kabâdâ'ân senneng, barokah è dâlem kabâdâ'ân sossa, bân malar moghâ malolo èpapolong è dâlem kabhâghusân. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.